Jual burung khusus kenari. Bang, aku beli kerupuk bang. Rame banget ini kenari. Laris. Kenarinya berapaan, Pak? Yang atas 110, yang bawah 80. Yang atas 110, yang bawah 80, guys. Jenis apa nih, Pak, kenarinya, Pak? Kalau percampuran harganya sama. Ternak, Pak? Enggak Pak, pula Pak. Pulaan ya. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, guys. Masih di Pasar Burung Kupang. Ini saya sedang meliput penjual burung yang berada di pinggiran jalan ya. Ini Pasar Burung Kupang ini rata-rata penjual burung onggokan. Ada celak kapas nih, Pak. Ya, Berapa, Pak? 600. 600.000 celak kapas, guys. Awake lemu, gede, seger, bulunya apik. Minta 600.000, bisa kurang. Ini ada kacer. Ada jalak nias nih, jalak nias, guys. Oke, kita jalan lagi ya. Ini burung emprit nih. Burung pelatuk. Nah, ini ada burung pelatuk nih. Atau jenisnya burung apa nih? Jenisnya burung pelatuk apa yang putih soalnya warnanya. Cucak ranting nggih. Cucak ranting minta berapa, Bu? Cak rantai Nggih.
250 ya. 250 guys. Sucak ranting. Ih, atas dulu, Bu. Lagi musim cendet anakan ini guys, banyak banget ya cendet anakan ini. Tuh.